Baen ma amang na hombar tusi. Dison ro do hami marga Simanjuntak, i ma simbatua ni beremu, rap dohot marga Butarbutar. O, di hamu ampara nami marga Manurung, marampara ma hita mulai sadari on. Ima tutu. Molo tung hamu pe di jolo, ba hami ma tong di pudi. Molo tung hami di jolo, ba hamu ma di pudi. Apala di bagasan partingkian on, nunga nangkin raja ampara si doli rap hita manguruhon borunta i dohot helanta i beremu, manjalo pasupasu parbagason sian bagas ni haroro ni Tuhanta marhite naposona. Asa rap manean ma hita ampara si doli, anggiat keluarga na denggan, keluarga na mangkabiari Jahowa nasida. Alani di hamu ampara nami, dison ro do hami pasahathon sinamot ni borunta na godang i. Otik so sadia pe on na hupasahat hami. Adong do hata ni situatua na mandok, tintin na tinopa inna golanggolang pangarahutna. Otik so sadia pe na boi hupasahat hami sinamot ni borunta i, Amanta Debata ma na mangambahen pasupasu. Ima tutu. Mauliate ma, tapasahat ma, pasahat hami ma. Sadari on, na dipasupasu Tuhanta Debata ulaonta di bagasan partingkian on, sonang do hita tutu so hariburibuan. Ima tutu di berenami dohot borunami na manjalo pasupasu parbagason na sogot sian bagas ni haroro ni Tuhanta. Anggiat ma tong Tuhanta tongtong na pamasumasu nasida di na laho na mangalugahon rumah tangga nasida tu joloan ni ari on. Sai dilehon ma tong damena-damena na sumurung i tongtong di tonga-tonga nasida. Suang songon i nang angka pansarian dipasupasu Tuhanta. Jadi i do tutu, molo nung sohot bere niba, jalo ma tutu tintin marangkup. I ma sebagian sinamot na sian parpuluhan. Tamba ma nuaeng amongmu sada. Sude hamu hami ate. Jumolo hamu ro tu marga Manurung, asa boi hupaningkat hami. Jadi mauliate ma di sude angka hata pasupasu nangkin naung pinasahat ni angka raja, dohonon songon na nidok ni situatua, di naung jojor songon manuan i, ris songon na manabur. Di hata panggabean, hata pasupasu, manjangkon ma tong di badanmuna, manjangkon ma nang di tondimuna. Dohonon songon nidok ni situatua, asa tingko inggiringgir bulungna i rata-rata. Hata pasupasu angka hata panggabean parhorasan naung pinasahat ni angka hulahulamuna, amanta raja songon i nang situan na ro di partingkian on. Tuhanta ma tong anggo na pasauthon. Jadi tarsongon i ma nuaeng, ba nunga tung tangkas be nuaeng diboto ho boru angka paradaton, i ma memang asa masijalangan hami dohot ampara nami marga Manurung, i ma tulang ni helanami. Baen jo amang na tangkas i, baen.